Buat kawan-kawan yang akan menjadi tulang si Jalo Titil Marakup yang belum memiliki persiapan atau kemampuan untuk menyampaikan hata doa upasa ketika menerima Titil Marakup, inilah tutorialnya, semacam edukasi. Mohon para suhu kalau ada yang kurang, masukkanlah secara etika. Horas bangsa Batak, molop tungpe hubai kami tutorialon dohot edukasion nagudang doa kadongan mangido baik kamu jo marhiti-hiti video amang song dia do pakatayon manang alus manang padohan hame si Jalo Titil Marakup ditikiro pamuruan nami dohot si matuan ni berenami pasahaton Titil Marakup Oma hatana perjolo tapasahat hamlatan nirohata tutu hatta perdengga besei ala di makasahi paso dohita dilas nirohata naung ojak parumah tanggaon ni berenami naung gabi helamuna doho buruta aparasidoli idok na tua-tua hot pe jabui tongdo margulang-gulang beruah HP dialat pere tongdo buruni tulang hamuma pangit tubuh hamima painudun dilas niro hamunai rodo hamu mendapotok kami tulang ni helamuna songon pasaton adat di habata hotai pasaton munama sian sinamot ni burute tuhami apar sidudi muna tulang ni helamuna songon Titil Marakup gabi pada mau dihita dung ojak rumah tangga ni berenami helamuna doho buruta asa doholon nai masongon hata si tua-tua bagot nama hal toma nadiagata dirobean horas mahami tulang ni helamuna nama Jalo lam tugada nama dihamu sikat nama ngalean aparasidoli mulai sadarion sisa daburu mahita di ulon ni pamuruaton molo hamu di jolo mangihu mahami siap pudi molo hami di jolo songanima sebalikna alanedo dohron nami matuhamu song hata si dua-dua balitang mapagabe tumudakon si tadoan arimuna namarhamaranggi do gabe ala takas do uberi kami hamu marsi paloloan song-songon nang dihamu laiku do ibotokku dinaung sahat pasu-pasu ni Tuhani tu berenami do burunami parume muna lasrohamuna gabi manghup matong lasrohanami anggi matang yang pitanami tutuhat tanah tua debata asa di rumah tangga ni berenamion do burunamion lamar taba-taba ma dihamu lae nang diho itu akasilas niroha dohot di batasan hahi pason dohono mosong hata si tua-tua tu hamuna dua laiku doh ibotokku ador haduka ma tugu-tugu ni lebu ador hatiti tugu-tugu ni horbo nang sarmatua malaiku do ibotokku pairing-ring pahopu sahat tu namar nene sahat tu man namar nono soang-soang ni diho bere hasian nang diho buru mulai sadarion mulu roho tu jagu nami maho jala ingok maburu gabi amungmu mahame tabba manaturasmu dung hot parumah tongkamu
adong hatana tua-tua nama dok marhasohotan namar lapatan so sian haposoon hotma dihatuaon ulah kamu ma akaulon nina tua-tua sian sadarion tujulanon jala dihobere posroham GB kepala rumah tangga na bertanggung jawab mahok di rumah tangga marsia mina mahamu songan lapak ni gaul marsi tukul-tukulan songan suhat di robean asa pinati kokujur ma tuto pinitabian tu dia pehamu mijur saya tu sima dapotan akaparsaulian asa sahat sahang ni solo saat ditogu tu bertean sahat mahamu hamu kadau di kadalinggan sahat tu panggabean sahat matu perharasan songoni mahata siak kami apa rasidoli tulang ni helamuna horas ma jalagabe